Mina olen Ailen Kuusik. Kinnisvaraalal olen toimetanud alates 2004. aastast kinnisvara hindajana ja Uusmaa meeskonnaga liitusin 2014. aastal. Et kuna tollel perioodil Uusmaa Võrumaa piirkonnas hindajat ei olnud, siis kutsuti mind praegusesse firmasse tööle. Põhiliseks tööks on siis ikkagi hindamine, osaliselt tegelen ka müügiga. 2004 kevadel ma lõpetasin siis ülikooli. Enne kinnisvara alast tööd ma töötasin Võru linnavalitsuses ettevõtluse ja planeerimisosakonna spetsialistina. Siin on väga lahe meeskond. Ma muidugi üldjuhul ei tööta nendega igapäevaselt nii-öelda. Et ma ise toimetan Võrumaal, aga käin korra kuus kindlasti käin, vaatan siis meie meeskonna üle. Meeskond on väga kokkuhoidev, väga koostööaltid, väga sõbralikud. Et hästi palju toimub igasuguseid huvitavaid koolitusi, koosviibimisi. Töö mulle meeldib ka, kuna ma olen ikkagi praktiliselt 13 aastat sellel ajal töötanud, et ma siia maani olen väga rahul, kuna töö on selline mitmekesine, liikuv, iga päev on uued objektid, uued kliendid, et täpselt minule. Inimesed, kes soovivad tellida hindamist, et väga suureks probleemiks olen tähele pannud, et inimestel ei ole dokumentid korras. Et hästi palju on igasuguseid kinnistuid, mille hooned ei ole registrisse kantud, on ehitatud katusekorrused välja ei ole registrisse kantud. Et kindlasti tasub eelnevalt dokumentatsioon korda ajada. Et sellega on hästi palju probleeme.